Co htaˇ ve ngaˇ eˉ k'oˆ ve lehˬ, hkawˇ htaꞈ hk'a gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o, nawˬ shiˍ laˇ Awˬ nyi paˍ ca g'aˇ k'a peuˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ chi ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ saˍ laꞈ lonˉ leh kanˉ awˬ paˍ saˍ lonˉ Laˍzaˍruˆ kaꞈ teˇ pawˆ, kaꞈ k'o saˍ lonˉ Aˍmoˆ kaꞈ teˇ pawˆ, peuˬ k'o hk'e ngaˬ hui shaˉ myaˇ hpawˇ laˬ ve ဆရာတော် Myo Win leh saˍ maˍ lonˉ Meˍ siˍ taˉ leh hk'e k'o ngaˬ hui ve yawˇ hui awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw ve le ngaˬ hui awˬ viˉ ma kaꞈ teˇ g'aˇ k'a tuˬ yoˬ. Gu heh taˍ laˇ sheˍ peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh keu taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh kuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Bvuhꞈ jaˇ le, a bvuhꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, hpaˍ k'ai k'oˆ ve liꞈ hkawˇ nuˉ ve teˇ pawˆ k'a gaˇ ve yoˬ le. Hk'aw hk'e kawꞈ ve k'a, nawˬ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hpaˍ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ le. G'a ve chaw teˇ geh g'aꞈ k'a le. Taˍ uiˍ yawˇ yaˇ kuiˬ ve ngaˬ hui bon hoˉ bon naˬ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'a tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ awˬ hpawˇ chi ve kanˉ awˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Laˍzaˍruˆ lehˬ, yawˇ k'awꞈ lawˉ k'a laˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ leh ha yoˬ piˇ-a. Peuˬ jaˇ htaˇ ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ Aˍmoˆ, peuˬ k'o hk'e ngaˬ hui ve awˬ chawˇ shaˍ lonˉ Shaˍdraˆ leh chi teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui shehˆ k'a peuˬ k'o ngaˬ hui laꞈ shawˍ hpawˇ laˬ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ Myo ve leh shaˍ ma Meˍsiˍtaˉ leh ngaˬ hui ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ awˬ meh le laˇ. kawˆ hk'aˇ tcuh laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Mui na laˇ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Taˇ yaˇ daꞈ taˇ ciˇ daꞈ, Laˇ huˍ awˬ chawˇ Laˇ huˍ yoˬ. Oˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a lehꞈ chehˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'aˇ ve yoˬ. Maˇ k'awꞈ k'ai ve. Hk'a ciˇ pehˍ doꞈ hpoˆ mui taˍ leh, shu kaꞈ fawˆ meh hk'a jehˬ daꞈ chehˇ ve. Ngaˬ shu yawˇ hui peꞈ, a shu yawˇ ve nyi hpehꞈ shaˍ, oˇ shu seˍ kaꞈ yaꞈ piˇ laˇ. Awˬ moˍ yuˇ yuˇ te leh hpu tiˉ hpawˇ taˍ leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ geh jehˬ daꞈ chehˇ ve. Ngaˬ haꞈ ve awˬ chawˇ, ngaˬ ve Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, hpu shi peuˬ htawˇ a caˇ maˇ peuˬ leh, chi ve htaꞈ pa taw leh taˇ yaˇ taˇ ciˇ daꞈ, teˇ g'aˇ shaˉ tuˬ teˇ g'aˇ taˇ te daꞈ. Yawˇ tuˬ hk'a ve k'o, nawˬ htawˇ maˇ shaˉ taˇ, Laˇ huˍ awˬ chawˇ leh Laˇ huˍ yoˬ meh. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, awˬ lawn mvuhˇmiˬ lo, awˬ moˍ hpaˇ daꞈ hpfuhˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a shuˍ tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lo laˇ loˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh taˇ yaˇ taˇ ciˇ daꞈ, teˇ g'aˇ shu tuˬ teˇ g'aˇ taˇ te daꞈ. Yawˇ tuˬ hk'a ve k'o, nawˬ htawˇ maˇ shaˉ taˇ, Laˇ huˍ awˬ chawˇ leh Laˇ huˍ yoˬ meh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ moˍ shaˍ leh yaꞈ daꞈ chehˇ peuˬ yaˇ, cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ tuˬ ngaˬ te piˇ maˇ g'a-oˬ, nawˬ yaꞈ lawˬ leh awˬ ciˉ te lawˬ loˬ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ lawn leh awˬ hkawˇ ngaˬ hk'a dehꞈ suh-e te leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ tuˬ ve liꞈ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ meh. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve awˬ viˉ shaˍ lonˉ aˬ moˆ k'awꞈ k'a laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ moˍ cawˬ k'oˆ leh la nawˬ peuˬ teˇ tiꞈ chehˇ leh k'oˆ ve, oˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a mawˬ leh a viˉ lonˉ g'a, teˇ hk'awꞈ le le laˬ k'o liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ k'a k'oˆ leh yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh la, oˇ chehˇ ma lo k'o jaˇ meh, yaꞈ k'oˆ g'a chi teˇ pawˆ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ meh. Cawˇ jaˇ yaˇ dehꞈ-oˬ k'oˆ liꞈ hkawˇ meh teˇ laˬ chehˇ htaˇ. A lo, teˇ g'aˇ le g'a mawˬ daꞈ bon a meh, shiˍ daꞈ maˇ shiˍ daꞈ hk'a peu-eˬ bon piˇ meh. awˬ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve le. Oˇ htaˇ kaꞈ teˇ geh awˬ chawˇ te laˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a teˇ pawˆ le ha lehˬ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve awˬ chawˇ shaˍ lonˉ Saˍdraˆ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ teˇ yanˇ htaˇ laꞈ shoˍ hpawˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ laꞈ Myoˇ Winˇ, shaꞈ ma lonˉ Meˍsiˍtaˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui shehˆ puꞈ le teˇ pawˆ teˇ k'a tuˬ gu heh taˍ laˇ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ meh keu la ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ hpaˍ awˬ meh g'aw laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ g'a te chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ peuˬ ve hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon, chi awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ hkawˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ lonˉ Kawˇneˍliˆ bvuhꞈ taˍ ve Yehˇ laˇ sheˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a leh awˬ hk'e, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon chi aꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ te tuˬ yaꞈ k'aw chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Ngaˬ k'ai ve hkui haiˬ awˬ pa teˇ nyi le ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Teˇ nyi le ngaˬ bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve, ha kuiˬ htaꞈ hk'a g'a tcuh laˇ. Nyi ma k'awꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Awˬ leh hk'a gaˇ kaꞈ tiꞈ yeˬ tuˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ. G'uiˬsha, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ. Teˇ nyi le ngaˬ bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve, ha kuiˬ htaꞈ hk'a g'a tcuh laˇ. Nyi ma hk'aw dawˇ sha tcuh laˇ. Awˬ leh hk'a gaˇ kaꞈ tiꞈ yeˬ tuˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ. G'uiˬsha, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ. G'uiˬsha, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ k'o, liꞈ hkawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui laꞈ shawˍ hkawˇ lo laˬ taˍ ve awˬ viˉ shaˍ laꞈ dawˬ Myoˇ Winˇ leh peuˬ k'o shaꞈ ma Meˍsiˍtaˉ peuˬ k'o hk'e ngaˬ hui Shaˍ lonˉ k'a, shaˍ ma miˬ siˍ taˉ k'a peuˬ k'o, awˬ viˉ ma na uiˍ kaꞈ gu hehnˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve lawˇ puˍ k'oˆ ve le. Peuˬ k'o hk'e laꞈ shoˍ laˬ taˍ ve teˇ pawˆ tiˉ k'a tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ shaˍ laꞈ lonˉ iˉ caˆ leh hk'e awˬ nu teˇ g'aˇ le. အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍ puˍ saˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 25 hk'awꞈ leh ngaˬ hui caˬ suhˉ jaˇ ve bon chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve G'uiˬsha peu laˇ ve htaꞈ pa taw bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve, hk'a bvuhˆ hk'a na te caˍ laˇ ve hk'e le, liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'a k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ a liꞈ hkawˇ nyiˇ pfuhˆ k'a laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ laˇ k'awꞈ htaˇ nyi. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ chehˇ ve chaw lehˬ, tuꞈ kaˍ g'awˇ teˇ g'aˇ hpu htaꞈ nyi ma luˬ puiˉ jaˇ. Hk'a shehˍ-oˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ tuꞈ hkanˍ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka taˍ ve teˇ ceuˬ, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ sheˍ. Nawˬ nyi loˍ ve tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ ve g'a tuꞈ hkanˍ, yehˬ hk'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, shiˍ uiˍ tcuh htaˇ nawˬ g'a hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ hkawˇ htaˇ nawˬ hk'a lehˬ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ k'o, yawˇ leh nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ chehˇ ve chaw lehˬ, tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ teˇ g'aˇ hpu htaꞈ nyi ma luˬ puiˉ jaˇ. Hk'a chehˇ-oˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ tuꞈ hkanˍ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka taˍ ve teˇ ceuˬ, maˇ g'a tuꞈ hkanˍ sheˍ. Dawˇ nyi loˍ ve tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ teˇ g'aˇ hpu htaꞈ, yehˬ hk'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, shiˍ uiˍ tcuh htaˇ nawˬ g'a hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ hkawˇ htaˇ nawˬ hk'a ehˉ laˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ k'o, yawˇ leh nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ ve g'a hpu htaꞈ, yehˬ hk'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, shiˍ uiˍ tcuh htaˇ nawˬ g'a hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ hkawˇ htaˇ nawˬ hk'a ehˉ laˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ k'o, yawˇ leh nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ leh nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ leh nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh chaˇ piˇ-a le. Bon jaˇ ve yoˬ. Laꞈ shoˍ laˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ngaˬ a shu le k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ leh choˬ kaˬ lo awˬ e ca maˇ g'a ceˇ le. Haˍ htawˇ pa yawˬ veuꞈ a ve, gaˬ g'awˬ ehˉ hpfuhˇ ehˍ veuꞈ a ve le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ kuiˬ a. Oˇ hk'e nyi paˇ cuˇ suhˍ ve law le, yaˇ ehˉ awˬ e awˬ pa ca maˇ g'a ceˇ, choˬ teˇ hk'aˇ ca shiˍ laˇ le, a shu yaˇ leh naˍ. Ngaˬ hui shaˍ chi ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ laꞈ lonˉ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve laꞈ sho hpawˇ k'ai k'o le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ leh awˬ hk'e a naˍ saˍ teˇ kuiˬ hk'a dehꞈ ve mehˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ chi ha lehˬ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shu le k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu hk'oˆ hkawˇ kaꞈ, shu ve hkawˇ g'a naˉ, shu te ve hk'e ca g'a te ve, awˬ pa awˬ e hui k'oˆ maˇ hkawˇ maˇ na, shu hk'e le tiꞈ hpehꞈ gaˇ leh, shu laiˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ la. Awˬ e ve hui ve hk'aw tawˆ la taˍ leh, hpu suhˉ hk'aˇ suhˉ lo tiˇ haiˬ gaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve, ka teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ leh, haiˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la. Chi pa taw shu htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ gaˇ, shu geh htawˇ cehˬ maˇ g'a. Shu hpawˇ cawˇ maˇ cawˇ ngaˬ maˇ shiˍ, shu k'oˆ maˇ dawˇ nyi. Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve kaꞈ htaꞈ, fuiˍ daꞈ pehˍ daꞈ maˇ g'a-oˬ law. A shu yawˇ k'oˆ ceh tiˇ a shaꞈ te leh, shu k'oˆ maˇ dawˇ nyi gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la. A shu yawˇ ve mehˆ suhˍ hk'aw cawˬ ve, to laˇ lo htaꞈ maˇ ca nyi mawˬ. Shu ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ ve mehˆ hpfuhˇ ehˉ htaꞈ mawˬ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ la. Shu ve venˇbaˆ maˇ hpehꞈ puiˉ. Shu ve caꞈ yaˇ taˇ ve